meine, in Skyrim wird dir nie langweilig. So, wie Maschine jetzt. Bruchturmschanze. Da waren wir schon mal. Wegen der Mine. Da drüben ist die Wolfsschädelhöhle. War ich da schon mal? Könnte sein, oder? Ich mein, bei der Statue von Meridia waren wir schon mal. In Markarth schaut ein bissel schlecht aus. Briefüberbringer. Ja gut, gehen wir mit um. So, zurück in Karthwasten. Zu später Stunde. Da kommt noch mei Wach, oder wie? Ich habe mich gefragt. Im Saal, aha. Ihr mich vielleicht auf die Da unten haust er. möchtet. Du, so mal. Geht den's gut, oder wie? Ich muss mich gleich mal ein bissel erleichtern vom Reichtum. Silberbarden. Meister, steh mir auf. Ihr habt hier nichts verloren. Schnauze, steh auf. Möcht ein bissel plaudern, zu später Stunde. Ihr habt hier nichts verloren. Mein Gott. Moment. Der ist ein bissel pingelig. Ja, da warten wir mal 5 Stunden. Dann könnte die Laune besser sein. Bei Ysmir, lebend Oh, kommt los. ihr hier nicht raus. Heilige Banditen? Ja, lieber Gott. Freunde Trouble, wer ist da? Ein Bandit, so mal. Abgeschlossen. Tatsächlich. Ja, Trouble. Ich hab schon gegen schlechtere Gegner als euch gekämpft. Meister der Rose, hau nei. Die Deppen. Jawohl. Notiz über Rache für Quintal. Warte einmal. Ein Racheplan. Die Khajiit-Brut. Aha. Ich darf mir sagen, die sind mir auf die Fersen. Die Rotbuben. Ja, da, die rächen mich auch. Moment, Dietrich, brauch ich. Du, sag mal, Uthgerd. Zuckst du noch? Oder haben die schon erschlagen? Das war schon alles? Wirklich? Alles? Warum? Willst noch mehr? Ich hab noch mehr. Erinnert mich an die Katze meiner Cousine. Die habe ich auch. Scheiße. Hier auf den Fersen. Mit euch werde ich fertig. Verdammt! Wir sind verloren. Rache für Swarige, so mal. Kommen se alle auf einmal. Seid ihr bereit für den Tod? Ich glaub, die haben sich zusammengerafft. Die Verschwörung gegen mich. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Mach ich deinen Teppich. Die habe ich getötet. Scheiße, ich hab nicht gespeichert. So, wie schaut's aus mit der Heilung? Haben wir noch was? Ich hab keine Heilung mehr, kann das sein? Hätte wohl sein. Scheinbar ist sie verbraten. Freunde, in Deckung, bevor ich da bin. Machen wir's so. Geht genauso. Die Banditen, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Ein Herausforderer ist in der Nähe. Scheiße. Ausgeknockt. Aber ich war auf Zack. Aus eurem Fell mache ich Damit hab ich nicht gerechnet. Ich rieche Schwäche. Grad die Frage, wo ist Uke immer? Die gute Frau. Der Fix, dieser blöde Zaun. Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir aufnehmen? Wart einmal. Ich hab doch einen Dämmerbrecher oder so. Hätt ich gemeint. Verbrennen so gut, die Buben. Bei Ysmir, das werde ich büßen. Bei Ysmir, der schluckt die. Nach Strich und Faden. Scheiße. Genau in den Sack. Also, werd befragt, die stecken gut ein. Die Saububen. Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir aufnehmen? Lachst du noch? Jetzt nimmer. Du dumme Sau. Fräulein Uthgerd, ja, die lebt ja noch. Hey, ich meint, die hätten sie erschlungen. Alter. Die Heiligen und die Verführerbanditen. Die waren mir auf die Fersen. Die sind nur daheim, oder wie? Nimmer dahoam. Na gut, gehn mer. Pass uff. Die Mine. Des war doch die Mine von den Silberblut, oder? Kann des sei? Wir haben diese Mine in unserer Hand. Schön langsam bewegen. Ja doch, ha? Die Silberblut, was sagt, wenn mer die ausrotten, ha? Dann mache mer's weiter. Wir haben diese Mine in unserer Hand. Schön langsam bewegen. Ja, Bruder, noch. Aber gleich nimmer. Wieder emol so, Schicht im Schacht. Bumm, wir übernehmen die Mine. Was war das? Aha. Der schaut uff Krawall aus. Trifft die gut. Der Meister der Rose, ja. Solange ihr noch könnt. Der Atta, der schlagen. Wie den Deppen. Mir wurscht. Der Schlung is der Schlung. Weiters. Schluss mit der Brut von der Silberblut. Haben die was? So, da gibt's wieder mal e bissel Erz. Breit is. Nimm mit. So, die Herrschaften schauen mer grad beim Arbeiten zu. Selber tun se nix. Hätt das sehr schlechte. Der Drückeberger. Freunde, wir zischen ab. Aufgeräumt hammer. Hat eh gut, dass mer für Ordnung sorgen sollen. Nichts zu sagen. Pass uff, ich tät mal sagen, da is Schicht im Schacht, oder? Alles hammer im Blut ertränkt. Mache mich aus dem Staub. Ja. Oh Gott. Das is auch noch. Ich habe mich gefragt, ob ihr mich vielleicht auf die Jagd begleiten möchtet. Ihr wollt, dass ich mit euch jagen gehe? Der Drache des Hauses. Ich dachte, ihr seid lieber. Möcht ihr was? Eure Arme und Beine eignen sich gut, um starke, geschickte Beute zu fangen. Ich könnte eure Hilfe brauchen. Natürlich möcht er was. Bumm, in Deckung. Ein Kampf. Verstehe. Der grillt gern. Vor allem Katzen. Hört schwach, wie schaut denn aus? Land einmal. Dann kriegt die Fresse poliert. Derzeit werden sie ein bissel lästig, ja, die Drachen. Pass uff, kreist da hinten rum. Du, gell? Die Empfehlung. Deckung. Mal sehen, was ihr drauf habt. Sterbt, elender Drache! Alter, die Schießkunst verbessert. Jetzt kriegt er die Hucken vollgehaut. Babe, kaa Schwäche vortäuschen. Gleich hammer en. Da kann er grillen, wie er mag. Ja, Mann. Die Fresse poliert. Pass auf. Die Drachenseele dann mal wieder wegschnupfen. Bekannte Schnupfmanier. Ja gut, hammer. Gehn mer. Ja, pass auf, nach dem Schlamassel. Da gehn mer jetzt. Da oder wie? Was sagst denn? Die Karthspitze. Waren mer schon mal. Oder wenn mer schön da oben. Was sagst du dazu?